E vwala, bonzour, byenveni dan nou dezyenm erdtan. E parey labitid, nou adres nou topik konversasyon. E mon ti'n promet ou ozordi, nou pou al dan lemonn fashion. Sesel, of course, nou annan bokou nou bann zabitan ki kontan abiye, diversifikasyon, explore en pti pe fashion. E zisteman, se sa ki mon krwar, ozordi, nou annan nou Fashion Week edisyon Sesel ki pou ganny fer tre byento. E mon krwar i sitan bon ki pou nou koze lo sa topik avek organizater e fondater Seychelles Fashion Week. Sa se, of course, pa lot ki Msye Terry Carola. Bonzour Terry, konman sa va? Bonzour Sylvie, byen mersi ou menm. Bonzour tou dimoun dan lakour. En plezir pou avek ou ozordi bomaten, me osi obor li parey nou vwar, pa nouvo lo platform Bonzour Sesel, se the one and only Mr Oliver Bastienne. Oliver, bonzour. Sorry, akoz ou riye? Bonzour Sylvie. Non, ki mannyer ou dir the one and only. The one and only. I guess it's a fair point, but the man with the golden voice. The man with the golden voice. But bonzour tou dimoun, bonzour Sylvie, e mersi osi pou resevwar mwan ozordi. Ozordi, of course, Oliver, ou dan kapasite konman chairman pou SCCI. Yes? Yes, yeah. Yes, e zot osi, zot en kolaborater ansanm avek Seychelles Fashion Week. Akoz? Kisisa? Nou pou vey sa zaksyon ozordi bomaten. Zisteman, avan nou al lo tousala, Terry, bonzour. Parey labitid, isi lo Bonzour Sesel, nou vey zaksyon, Terry. Sorry. Ou osi pou pas la koupe, parey nou dir. Dite, kafe, delo, Terry, ki mannyer ou konmans ou lazournen e ki ler ou konmans ou lazournen? Sa depan lo mood. Wi. I kapab kafe, i kapab dite. 6 er bomaten. Me ozordi, ki mannyer ti ete? Dite kler. Ah, ben, savedir ti dan en bon mood. Very good, Terry. Nou apresye nou kapab fer sa lo ou. Ok. Prezan, ki distrik, Terry, ne grandi? Anse Royale. Ah bon? Reste Anse Royale, ne Plaisance. Ou ne Plaisance? Wi. Apre ou bouz Anse Royale. Wi. E ou ankor Anse Royale la, Terry? Yeah, ziska prezan. How is it? Very nice. Me selman ou pa mank Plaisance en pti gin? Non, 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 non. Akoz kot mon reste, mon byen kontan mon lanvironnman. Wi. Ek lanatir. Savedir nou a ou pe retire laba? Definitely. Oliver, nou vin lo kote, dite, kafe, delo, ki mannyer Oliver i konmans son lazournen, ki ler Oliver i konmans son lazournen? Usually 5 er bomaten mon konmans lazournen. Oh, wow. Very early, huh? Very early. E mon konmans avek en ver delo. Ok. And then nou fer en pti fitness. Yeah, and annan de mwan ou pe taye dan semen? Marse. Granmaten. Wi. Ah, ou pa taye, ou marse. Mon marse, you know. Ok. Ki enportan, you know. Wi. Yeah, so water, that's the best way to start. E no breakfast? Non, mon breakfast, mon fer li apre mon pti fitness ki mon fer. Ok. E konbyen letan ou fer ou fitness? Well, usually, tou le granmaten around 1 erdtan. 1 erdtan fitness. You know, apre la, mon konmans travay. Of course. So by the time ki 6 er in sonnen, ou pe antre dan lemonn lo kote breakfast, et cetera. Ki Oliver i apresye dan bomaten an term breakfast? Well, it depend, I mean, mon mix it up, mon kontan in terms of dizef bwi. Ah bon? Ki, it's very good for you. Mon annan en friend ki pou kontan, Carol osi, kontan son dizef bwi, en. Zot kapab mars byen zot de, Carol. Carol a koze apre. Apre, natirelman, mon osi kontan mon bann fri. Wi. Oubyen en pti cornflakes sometimes. So I try to mix it up. Balance it en pti pe. Always, very, very important. Terry get mwan en pti pe lo kote, like, no, don't go there. But Terry, ou konnen nou pou go there. Terry, ou pa manz nanryen dan bomaten selman, ouswa ou enn bann dimoun ki pa, mon konnen bokou Seselwa nowadays, they tend to stay off food, fast en pti pe, ziska apremidi, apre la zot. Ou pa enn koumsa, ou? Mon pa enn koumsa, man. Selman dan 10 er, I take something. What do you go for? Bomaten, zis kafe kler, oubyen dite kler, ziska dan 10 er. 10 er. Ou go to snack konmsi ou kontan manze? En pti croissant, keksoz koumsa, kot juice kafe. Ooh. I know. Ooh la la. Ooh la la. Sorry, sorry, mon, ooh la la. Ooh la la. Pour sorti bomaten, Terry, fondater Seychelles Fashion Week, of course, nou deza koz lo la, sa journey, konbyen lannen de la, Fashion Week, Terry? Nou pe al fer sizyenm edisyon la. Sizyenm edisyon. Wi. E ler ou ti vin avek sa konsepsyon, sa linisyativ, sirman, ki mannyer ti ete en pti pe sa parkour pour ou? Ben, in en parkour vreman enteresan, konplike e challenging. Ok. Mon pou dekrir li koumsa, me selman avek perseverans, mon annan en vizyon, e mon pe kontinyen lo sa vizyon. Sa parkour in konmans depi 2013 li. So, 2018 ki nou ti'n kapab fer son premye edisyon. Wi. E nou pe kontinyen dan sa direksyon. E firamezir ki nou kontinyen fer li, nou war bann dimoun ki apros nou, swa lo nivo lokal, lo nivo enternasyonal, ki kontinyen donn nou bann sipor. E sa i touzour en lenspirasyon pour mon kapab kontinyen fer sa levennman. E sirman Fashion Week, Terry, in donn loportinite bokou dimoun, model, designers, pour ganny sa exposure enternasyonal dan bann lezot Fashion Week otour lemonn. Ki mannyer sa networking, sa demars i ete, akoz i parey en biznes sa, nou pe run en biznes. Ki mannyer i ete pour ou sa? Definitivman. Tou le lannen i annan bann stilis enternasyonal ki vin Sesel, ki fer sa networking avek nou bann stilis lokal. E osi pa zis ek stilis lokal, me selman zot fer sa networking avek bann models. OK, sa lannen si ti napa ase kriz dan lemonn, nou ti pou war bann model ki ti pou'n partner avek serten designers pour zot fer serten fashion shows pour zot lo nivo Lafrik e osi nivo enternasyonal, I mean, Lerop. Wi, CGTN, for example, will be covering Seychelles Fashion Week sa lannen. 2019, nou ti annan World Fashion Week ki ti cover Fashion Week osi. Sa bann lasenn enternasyonal, i anmenn en lot dimansyon, akoz i donn bann designers ek bann model sa sans pour zot ganny vwar lo nivo enternasyonal. E mon konnen, mon pa anvi devwal bann sekre, mon konnen i annan designers ki right now is making it big lo nivo enternasyonal, me i pa pe dir nanryen e in pas son parkour atraver Seychelles Fashion Week. Vwala, kot la prezan nou kestyon ki bokou pe demande, question mark, me ki rol ki Oliver i fer ladan? Eski Oliver pou model dan Fashion Week? Eski Oliver in bouz en pti pe dan, petet dan fashion design? Oliver, ki rol ki ou pe zwe ozordi bomaten dan sa konversasyon? Mersi bokou, Sylvie. Premyerman, mon bezwen dir ki lo en nivo personnel, I'm not the most extremely fashionable person. Ah bon? But I do have my little quirks with me with regards to fashion, you know? Mon pou bezwen aret Oliver, silvouple, si nou teknisyen kapab zoom en pti pe, montre nou sa zoli soset ozordi bomaten. Akoz in dir nou i pa dan lemonn fashion. La ou la, regarde. Byen smart, byen zoli, son pti soset oranz. So you do have a touch of fashion. I do indeed, you know. Not too much, but I do, just a tint, as one will say, you know. I suppose ou annan en zoli vibrant koleksyon soset. Yes, I do. Yes, you do, eh? So sa lo nivo personnel. Wi. Me selman, lo nivo Lasanm Komers, mon krwar ki premyerman, toultan, konm chairman, me osi konm nou sekretarya, wi, toultan nou annan vreman en pasyon pour nou regarde ki mannyer nou kapab kolabore avek the creative industry. Akoz toultan mon'n fer resorti ki the creative industry in this country, it's, konnen, i annan telman talan. I think nou regard partou lo kote nivo in terms of artist, lo nivo in terms of dimoun ki fer bann progranm, e la nou regard lo kote in terms of designing and fashion. Wi. E pour nou, nou'n vwar li konm en loportinite pour nou kolabore avek the Seychelles Fashion Week, avek Msye Carola, pour nou natirelman regarde ki mannyer nou kapab reinforce sa natir ki, you know, the creative industry is also a business. Parey ou fek dir in the beginning. E then, nou then go, ki mannyer nou pou fer li in terms of this collaboration. E parey ou konnen ki toulezan, but we've had a bit of a pause, wi, akoz natirelman sa bann pandemik ki'n arive. Nou fer the SCCI Business Award. Yes. E we thought that it was a great idea pour why not annou fer en kolaborasyon, en combination between in terms of the Business Award and the Fashion Week. E pour mwan, this is a beautiful synergy ki mon pou apel li this morning. It's a beautiful synergy, akoz the Business Award vreman i la pour rekonnet and demonstrate Seychelles, but now internationally with regards to bann business Sesel e bann diferan awards ki nou pou donnen bann diferan kategori, wi, in terms of what we're good at and these companies, what they can do. E mon krwar ki i osi enportan, Sylvie, ki nou tou nou agree ki sekter prive in pas dan bokou, especially for the past 2, 3 years. Yeah. E mon krwar ki i en opportune time pour press the pause button e pour rekonnet in terms of those, natirelman, ou pa kapab rekonnet tou. Wi. I annan en prosedir, i annan en process, there is in terms of judges, me selman at least i annan en selebrasyon, lo kote in terms of, pa zis sa bann ki pou gannyen, wi, me i annan en selebrasyon pour tou biznes ki vreman, annou press the pause button, annou selebre in terms of nou bann achievement ki nou'n fer, pa zis pour bann anplwayer, pour bann travayer. Poz en pti kou, si ou kapab permet mwan, mon annan en kestyon ki'n antre ki demande, eski nou pe aprofondir nou portfolio awards ki nou pe donnen? Mon prezimen nou pe koz lo kategori, wi, bann diferan awards. Eski nou'n extend sa kategori, bann diferan kategori? Yes, we have. Yes, we have. Yes. E mon krwar ki enportan ki, I mean, parey nou pran Woman Entrepreneur of the Year. Mon pou get mon lalis, silvouple, Sylvia, avan ler mon dir en pti keksoz mal, akoz taler sekretarya, bann fiy kot sekretarya pou get mwan, nou pou konmans dir, Oliver, ki ou'n al dir. Wi, they will hold you to task. They will, they will. E keksoz ki nou'n vwar, parey nou ti annan sa Best Banking and Financial Services. Wi. E a lot of feedback ki nou ti gannyen, i be how about us in terms of bokou bann pti biznes i dir be nou fer bokou bann servis nou osi. E, I mean, nou ekout in terms of Minister Hassan dan son bidze, ki'n koz lo the fact ki tourism sector nou bezwen annan plis servis. Wi. E so nou'n entrodwir in terms of this award, the Best Service Orientated Award, e mon krwar ki enportan. Lontan, nou ti annan zis in terms of the main best construction company. Yeah. La, nou, kan nou ganny feedback ki dir, why don't we split it into class 1 and class 2? Yes. So, in a way, nou pe sey fer li vin en pe pli holistic, wi, ki rekonnet in terms of much more of the private sector. E so, ou pran dan sa bann kategori ki pli extensive. So, just to answer to that question ki ou annan. Le 2 Desanm, koriz mwan si mon byen, i sa dat ki'n ganny deside pour sa levennman pran plas. Eski nou kapab ganny en pti pe plis lenformasyon, premyerman, lo kote Fashion Week, ki rol nou pe zwe dan sa enn edisyon SCCI Awards? Premyerman, nou ava lo, akoz Oliver i kapab koz en kantite li, en. Nou ava lo Terry, donn nou en pti pe lo kote ki rol e ki prezantasyon pou annan an term Fashion Week dan sa enn SCCI Awards, Terry? Zisteman, parey Oliver in dir, wi, Seychelles Fashion Week, i pou vin sa konponan ki enhance the whole event, OK, in terms of entertainment pour sa nwit. E nou annan en bon pe designers, an tou, apepre wit designers ki pe vini sorti lo nivo enternasyonal e osi lokal. OK. E osi nou annan model enternasyonal ki pe vin pran par sa lannen. I annan en very top model, Tima, wi, avek Miss Ikora FM, ki pe anmenn en lot dimansyon dan sa sware, ki pou osi annan bann entertainment parey bann lezot artis ki pou la dan sa sware. So, nou pe fer sir pour dir ki i pa zis en award ceremony. Wi. E se, dizon, ou fer en prezantasyon senk, sis award, apre in between, i pou annan the fashion show, OK, ki pou fer the entertainment, e osi bann model osi ki pou fer zot prestasyon. I pou tou en balans, parey nou dir, en? I pou tou en balans, wi, definitivman. Oliver, obviously, nou pou retourn lo kote kot zot, lo kote SCCI. En pti pe ki, nou konnen le 2 Desanm, i sa dat. Wi. Petet en pti pe ki landrwa ki pou ganny fer sa levennman? Is it invitees only, ou sinon en dimoun i kapab aste son tiket? Ki mannyer nou pe adres sa levennman? OK, well, premyerman, mon zis anvi reinforce en word, parey nou pe koz balans. Wi. Mwan, mon krwar ki i annan, mon pou apel li en positive vibration, you know? Wi. E mon krwar ki the night itself, ki konmans, mon krwar, 5 er edmi, 5 er edmi, wi, ziska 3 er bomaten. Byen, ta lenerzi sa. E ta vibrasyon. Wi, Sylvie, non, definitivman, e ou konnen, nou tou nou annan bann vibrasyon, Sylvie. So, nou pare, you know? OK. So, e vreman, i osi en selebrasyon, pa zis kote bann biznes parey nou'n dir, wi, me i en selebrasyon kreativite Sesel. E, and this is, ler mon'n regard progranm, nou'n travay ansanm lo progranm, e vreman, I'm so excited pour le 2 Desanm. You know, le 2 Desanm, it's the date, it's, yes, Sanmdi. Wi. So, napa okenn travay. you know, pour bann ki pou dir Dimans bomaten pou ganny latet fer mal. So Oliver has officially declared it a public holiday. La, pa pou ganny problenm taler. I dir napa okenn travay. Me parey nou dir, nou pou annan bann award ki pe ganny donnen, nou pou annan in terms of break, it'll be done at Eden Plaza. Wi. And it's gonna be in terms of design in such a way. I can't give more details because... Nou bezwen kit en pti eleman sipriz osi. Egzakteman. Me selman, it will be a very interesting, pour nou, i pou enteresan akoz toultan nou'n fer li mazorite dan, konmsi dan en lotel, konnen, you have the four walls, you know. La, nou napa four walls. I open air sa. Nou pe koz dan hallway dan Eden Plaza la, en? And at the front, you know. So it's vreman, ler ou regarde, the whole landscape and the ecosystem around ki mannyer the venue, I mean, pour mwan, that's a seller, you know. So mwan, mon pe ankouraz biznes, nimero enn, get involved. Either montre, nominate yourself, pour dir koumsa ki, look, I'm proud that I feel that my organization, mon lorganizasyon, i reprezant the best in this category. How does this work? Akoz la ou pe dir en biznes i kapab nominate son lekor, but at the end of the day, ki mannyer nou ganny bann nominasyon pour bann tel biznes? Who does the nominations? Eski SCCI ki nominate? Ou sinon eski nou annan en public choice kot dimoun i annan son drwa pour li, of course. It's a combination of a lot of things here. Nimero enn, ou kapab call Lasanm Komers, ou dir koumsa, you know what, this business, I feel that it should be nominated pour sa kategori. Sa biznes i kapab fer parey, e natirelman nou osi, nou kot Lasanm Komers, nou rekonnet in terms of bann biznes ki'n excel dan bann diferan kategori, e nou pou nominate zot tou. So, i annan diferan in terms of larout ki ou kapab nominate ou lekor, i annan en prosedir pour fer, e la ki ou fer, ou kontakte kot Lasanm Komers, e natirelman, sekretarya pou walk you through the process. Yes. Once, in terms of all the nominations are in, then pou annan en panel of judges, ki we will basically, nou pou anonse lekel lo bann judges, e nou pou fer sir ki sa prosedir osi i dan en fason transparan. E zis pour dir ki mwan, mon pa pou lo panel, ek mon krwar ki enportan ki nou osi nou dir ki lo kote transparans ki Lasanm Komers pa asiz lo panel. Nou ganny bann dimoun independent and external. E eski zot osi zot dan biznes ou sinon eski zot bann dimoun ki pa neseserman dan biznes? I en combination of dimoun ki dan biznes e dimoun ki dan gouvernman. Akoz we think that it's good to get this balance between gouvernman e sekter prive pour fer sa desizyon. I donn nou bann diferan dimansyon ler ou pe get bann diferan kriter. So, from there, then, we have the event. Yeah. So, sorry, Sylvie, mon pou zis dir ki i enportan pour dir ki the tickets are at a reasonable price. Mon ti pe demann ou sa menm sa, wi. You know, e 2500 roupi, I mean, it is at a reasonable price for en vibrasyon 5 er edmi apremidi ziska 3 er bomaten. Wi. Mon krwar sa en pozitiv vibrasyon e i en reasonable price for this. It's a full package, akoz la nou pe koz entertainment, sirtou mon pou retourn la lo kote Terry. Terry, sirman, ler ou'n ganny aprose, or whichever way ki sa kominikasyon, sa negosyasyon in konmanse, bon, pour synergy sa de levennman, mon pou dir, de sel levennman, of course, ler in donn nou landrwa, ler in donn nou venue, eski nou, Terry, nou'n grat en pti pe latet pour nou mazinen ki mannyer nou pou al fer sa? Non, Sylvie. An prensip, letan mon ti vizit venue, avan ler ki zot ti apros mwan, mon ti'n fini deza vizit sa venue. OK. OK. Ou sot lo li la. Mwan, mon ti'n deza fini vizit sa venue, e mon ti'n deza fini konmans panse pour nou fer Seychelles Fashion Week laba. OK. Apre sa positive energy, zot osi, zot pe mazin menm landrwa, letan nou zwenn kanmarad, nou ti pe koz lo menm landrwa. Me selman pour retourn lo Seychelles Fashion Week li menm, Sylvie, sa lannen nou pou konmans the official opening lo La Digue. Wi. E Seychelles Fashion Week lo La Digue, i ansanm avek Chamber osi, zot pe kolabor avek nou. Me osi nou annan Cat Cocos, Domaine de l'Orangerie ki'n pare pour ed nou sponsor the event. Kot nou pou fer the official opening lo La Digue. E osi nou pe all out, all out. me selman nou ankor pe etidye sa letan. Si nou ti kapab met sa catwalk lo swimming pool, parey nou pe progranmen pour fer, that will be really nice. E Lorangerie ek son background, ek son lartis tekstil, sirman bann fotograf pou kontan sa, wi, definitivman. Me selman letan de trwa zour la, letan nou pe get li, i pa pe dan nou faver, nou pe zis etidye. Me selman si letan i permet, nou pou still kit li lo swimming pool. E osi son tiket i vreman rezonnab, 1800 roupi pour dinen ek show e 700 roupi pour show li. Li osi pandan son after party ki konmans depi 6 er ziska 1 er bomaten. La Digue nou pa kapab al pli lwen ki sa akoz permisyon lapolis, mon ganny marse. Apre son dezyenm show pou fer kot Nairobi, isi Mahé. An prensip, nou ti'n progranm sa pou fer lo Praslin, me selman i annan en mix up ant dat ki de levennman pe tonm preski menm parey. E prezan nou bezwen bouz li kot Nairobi, isi lo Mahé. E dezyenm show, i pou plizoumwen en repetisyon show lo La Digue, akoz show le de pou konpletman diferan li, en. Zis pou donn Seselwa isi Mahé sa sans pou war sa bann designers. Apre, i pran nouvo designers ki pou vini pour le 25. So nou konmans depi le 24 La Digue, le 25 kot Nairobi. E kot Nairobi nou annan zis en sel tiket, 400 roupi, akoz lafason ki nou anvi fer the show for the benefit of the public of Seychelles. Maximum ki kapab vin get sa show. E nou pou take a break. Letan nou dir nou take a break, i pa neseserman ki napa nanryen, nou pe progranmen ki from son Lendi ziska son Vandredi, kapab annan bann workshops ek bann seminars avek bann designers ki'n vini sorti lo nivo enternasyonal e ansanm avek SCCI, si nou kapab put some workshop together in terms of eksplik nou bann designers oubyen bann dimoun dan lendistri ki mannyer pou fer zot bann plan biznes, ki mannyer pou market zot biznes o nivo enternasyonal, e ki mannyer zot kapab servi platform Seychelles Fashion Week pour zot al bokou pli devan ki sa. Terry, mon annan en kestyon, si ou permet mwan, mon annan en kestyon ki'n antre, e mwan, dimoun ki swiv byen bann Fashion Week otour lemonn, petet zot pe demande, akoz ki nou pa kas sa bann diferan designers, ou apard ki nou met zot tou ansanm dan en sel evennman, kas sa bann diferan designers pour sakenn annan zot mini shows ki prezant zot brand, parey nou dir, endividyelman, ki fer ki i a vreman reflekte a full week rather than just a few days within a week. Wi, sa i posib. Me selman i vin avek son lozistik deryer li. Avek en kou sirman, en, Terry. Apre i vin avek en gro kou, definitivman, akoz nou bezwen ganny diferan venue. Se pour sa rezon ki nou fer li dan 3 zour. Nou zisteman kas bann designers, akoz nou pa pran tou bann designers met li en sel zour. I annan en group designers ki pe al La Digue, apre en lot, menm group designers ki pe vin kot Nairobi, me selman i annan lezot designers ki pe vini, ki pe join zot letan zot kot Nairobi. Apre, the bulk of the designers comes on the 2nd. OK? Me selman, wi, sa madanm i annan, CMC oubyen madanm i annan rezon. I annan sa koze pour nou explore sa posibilite. Me selman sa i en konversasyon ki nou pou bezwen fer avek bann letablisman. E la mon ti a kontan lans en lapel ek bann letablisman osi. Pour zot osi, akoz i vin aid the creative industry, e osi i anmenn, i aid the creative industry, e i anmenn en levennman kot zot. Definitivman, nou ti a swete ki annan en specific designers, dizon, ki fer son prezantasyon dan en sel landrwa. Dizon, mon partner ki nou travay byen avek, dizon, i ti fer son prezantasyon kot Maison Marengo, for example. I vini prezant son brand e i ganny sa the full visibility. Be enn, nou bezwen konpran pour dir kantite dimoun ki pou vin get sa show osi. OK, i bezwen vin rantab at the end of the day. Eski i annan en following pour Seychelles Fashion Week apre sitan, sizyenm edisyon, si mon konpran byen? How is the following for Seychelles Fashion Week? In terms of, letan ou dir mon following. Ou bann dimoun ki vini pour vin regard sa show, pour vin regard sa spektak. Wi, mon pou dir tou le lannen, nou annan nou dimoun ki vin get Seychelles Fashion Week. I kontinyelman ogmante konpare avek 2018, letan nou ti konmanse. Si nou kapab fer en show lo Praslin ek La Digue, apre lo Mahé, sa ve dir definitivman i annan bann dimoun ki, i annan sa posibilite, sa logmantasyon dan bann dimoun ki kontinyen swiv Seychelles Fashion Week. E pa zis lo nivo lokal, en, i lo nivo enternasyonal. Ler nou lans call for designers ek models, mon pou dir zot, ozordi mon ganny plis models lo nivo enternasyonal ki model lokal ki anrezistre for Seychelles Fashion Week tou le lannen. E sa lannen nou'n refiz apepre 30 model enternasyonal. Akoz, enn, zot pa pe kapab vini, zot menm, lozistik pour anmenn zot isi Sesel, me selman bann ki'n kapab vini, ki'n fer laranzman neseser, nou toultan anmenn kat maksimonm. Sa lannen nou annan sa de ki mon'n mansyonnen, i annan Snow ki pe retournen avek Lily ki pe retournen. Snow i sorti Sid Afrik, Lily i sorti Etiopi, ki pe vini. Toultan nou anmenn kat model enternasyonal to take part in the Seychelles Fashion Week. Eski nou fer konpran sa bann model ki petet lozistikman zot bezwen cater for their own expenses, ki ler zot pe apply, zot konpran, zot pa end up dezapwente, petet ler zot pe fer laplikasyon laprosenn fwa? Wi, zot konnen. Zot konnen. Laplipar ditan. E laplipar ditan osi, zot lazans, par egzanp, si nou get letan nou ti fer 2020, wi, se en lazans ki ti pran kontak avek nou, i ti anvoy son kat model, i ti pey tou son expense, e nou, nou ti take care of the accommodations. So this is how it works. Lo nivo designer osi, tou le lannen nou, the amount of designers ki apply for Seychelles Fashion Week i kontinyen ogmante. Let's be business now. Mon ti pe dir menm keksoz. Annou anmenn laspe business, because petet i annan business owners pa pe ganny konpran where we can, parey nou dir, make a buck out of this, because this is money. This is business. It is indeed, Sylvie. Si ou pa mind, mon anvi re-emphasize lo sa, wi, lo sa dimoun. Kas sa bann diferan designer, diferan levennman. Akoz parey ler nou get Fashion Week, sorry, mon pa azoute. Ler nou get Paris Fashion Week, nou war The House of Dior i fer pour li, Gucci i fer pour li, Prada i fer pour li, et cetera. Sak designer i annan son prop fashion show. E pour mwan, I mean, and Terry, correct me if I'm wrong, akoz ki mannyer mon vwar Seychelles Fashion Week, vreman, i en platform. I en platform ki vreman bann, mon pou dir, bann artis lokal. Wi. Because that's, to me, that's what a designer is. You're an artist, you know? Pour vreman servi sa bann platform pour enhance zot profile. Market zot lekor. Ultimately, a designer, an artist, they formulate ki nou apel a brand. Wi. E parey ou'n servi Dior, ou'n servi, mon met Ferragamo, I don't know why. I have a feeling it is, I have a feeling i annan en pti soset. Ferragamo, voilà. It would be much more colorful than this. Salvatore Ferragamo. Be, you see, and this is where Terry osi pe dir ki within, in terms of the Seychelles Fashion Week, wi, nou bezwen fer plis pour montre bann artis ki mannyer pour manage zot business. Yes. Ki mannyer pour manage zot brand. Because, konnen, nou bezwen, I mean, parey ou pe dir, Sylvie, pour fer business recognize ki zot kapab, in terms of gannyen. Wi. Me the artist i bezwen osi vin kot en business pour dir ki ou kapab gannyen. Yeah. You know? I think it has to work both ways. Natirelman, I mean, ler ou regard in terms of bann sponsors so far, e bann sponsors fidel avek Seychelles Fashion Week from the private sector, yeah, natirelman, zot vwar ki, number one, zot annan en pasyon pour siport Seychelles Fashion Week. Mon krwar ki enportan ki nou bezwen met sa laspe in terms of non-finansyel as a priority. Okay. Me osi, zot annan sa laspe ki i pou promote, i en good PR pour zot, ki zot pe aid in terms of lendistri, zot pe aid in terms of kominote, e zot pe aid in devlopman in terms of people. Ki mon krwar ki i annan sa loportinite. So, mon ankouraz pa zis sekter prive, dimoun dan biznes pour siport Fashion Week. Mon totalman agree avek sa propozisyon ki going forward, nou bezwen regarde ki mannyer nou kapab kas li e ki mannyer sekter prive avek, in terms of sa sekter ki nou apel the creative industry, wi, vreman nou plis intertwine. Akoz mon krwar ki sometimes nou tou nou get the creative industry, nou dir, okay, it's creative. It makes us smile. It makes us, Ou sinon, eski petet nou asosye creative industry plis avek show lanmizik, me nou pa pe rekonnet ki i annan lezot laspe dan lemonn kreativite ki nou kapab eksplore e demontre. Zisteman, Sylvie, pour azout lo sa ki Oliver in dir, mwan, mon swe pour Seychelles Fashion Week, se ki letan nou dir Seychelles Fashion Week, nou pou organiz sa platform parey in dir. Me selman otour Seychelles Fashion Week, bann dimoun ki fer CV, zot dan fashion industry. Yeah. Bann, nou pe koz bann hairdresser, bann barbers. Wi, bann barbers, bann, konmela nou pe tret nou labarb so much well, bann garson. So, zot, nou dan fashion industry. Wi. So, ki nou fer pandan sa peryod letan? Letan nou tande nou annan Seychelles Fashion Week. Wi. Ki posibilite biznes ki zot kapab fer dan sa letan? Nou pe organiz sa platform lo nivo nasyonal, me selman zot bann biznes ki dan sa lendistri, bann ki fer manicure, pedicure and all those things, zot kapab offer bann jewelries osi tou, en? Wi, zot kapab offer bann special package pandan sa peryod letan, dan Fashion Week, pe dir nou annan en special package, si ou vini pour fer ou koup ou seve and what not and what not. So, Sesel nou pa ankor realiz son lenpak lo nivo nasyonal, OK? Menm pour touris, tourism industry, nou kapab vann Seychelles Fashion Week one year in advance, pour en touris koensid son vakans Sesel avek Fashion Week. I annan ki'n deza fer li dan lepase, me la nou bezwen met plis lanfaz lo la. E la nou bezwen travay avek Minister Touris pour sa happen. E an dizan sa, nou annan en bon kolaborasyon avek zot. Akoz tou le lannen, zot peye pour nou zournalis vin kouver sa levennman. E zot sponsor, e sa lannen i pa en leksepsyon. CGTN pe vin fer sa levennman ankor from Africa, zisteman atraver kolaborasyon ki annan avek Minister Touris. E la kot nou bann designer lokal, oubyen parey nou dir bann dimoun dan creative industry, zot bezwen donn en prestasyon enportan. Akoz pour en zournalis ganny kaptire avek sa ki ou pe prezante, it must be something good. E mon mazin tre byen an 2020, letan Insider Africa ti vin isi Sesel, zot ti al rod serten designers, zot dir mwan, Terry, mon anvi ganny sa designers, mon anvi ganny sa designers. E mon rapel byen Juliette Zelim ti ganny pike zisteman akoz zot ti anvi war ki bor i pe fer son travay, e film li, pran li, en pti pe pli lwen. E sa, it's big exposure. Yes. Lo international level, lo international level. Si sa bann designers oubyen sa bann dimoun ki fer sa kreasyon, zot ti pou peye pour anmenn sa bann zournalis isi Sesel, i ti pou kout zot en kantite larzan. So, it's there, it's in Seychelles, nou bezwen met the best out of it. Oliver, si ou kapab azout lo la, networking, just dan li menm la, sa, networking i vreman enportan dan lemonn biznes. Zis sa ki Terry pe koz lo la, that's a lot of networking exposure between Sesel, annou koz lo, sirman, nou'n koz bokou lo explore posibilite pour enportasyon, eksportasyon avek kontinan Lafrik. Kot nou vwar, in nonm de trwa son bann model ki sorti lo kontinan Lafrik, bann designer Seselwa pour aste zot bann materyo brit lo kote kontinan Lafrik, travay avek bann lezot designers lo kontinan Lafrik. Petet eksplik nou en pti pe ki sa loportinite i kapab ete pour Sesel, me pa zis dan konteks endistriyel, me creativity, me an zeneral. Mon pou vin lo la, ou konn mwan, se vre, mon bezwen backtrack en pti gin. Wi. Mon krwar ki Terry in dir pli boner, lo kote sa ecosystem, the development of sa ecosystem. Akoz, I mean, ler ou regard bann diferan servis around in terms of the Seychelles Fashion Week, parey ou'n dir, mon vreman, mon anvi ankouraz sa bann service orientated business to get involved. Wi. Akoz, konnen, sometimes nou pa donn ase in terms of, we don't, ki mon kapab dir, nou pa recognize and celebrate in terms of the creativity of, parey nou pe dir bann the barbers, you know, those that are in the hairdressers, you know, bann dimoun ki fer makeup. Eski nou pa selebre ou sinon sa bann dimoun i hesitant, mon pe rod sa mo kreol pour mwan dir, hesitant pour partisip dan tel evennman? Well, I think it's a combination of both, in my view. But I think we can celebrate them more, you know? I really do believe that. Because the celebration, laport pour selebre, i la li. Yeah. Me sa dimoun osi, ou bezwen pran sa loportinite pour selebre. That's why, parey mon dir, you have to be proactive in life, you know? So, i enportan, e ler ou regard the coverage, e la mon anvi dir ki, this is the first time ki the Business Award pou ganny en international coverage. E mon pe ankouraz biznes pour rekonnet ki nou pou annan CGTN, ki mon konnen ki mwan, I'm a big fan of CGTN, toultan mon big fan CGTN. E I think i en loportinite pour promote, pa zis lo kote in terms of the designers, but the awards, the winners, you know. E mon krwar ki nou anvi fer, se ki CGTN i capture, parey nou dir sa, the entire vibrasyon pozitiv lo sa levennman. So, sa i keksoz ki mon krwar ki mon ti anvi zis anvi dir. Dezyenmman, then pour go back to your question, then Sylvie. Commerce with... Lo kote commerce and lo kote in terms of import, export, I think you are 100% correct. Me i keksoz ki mon krwar ki gouvernman i pe koz bokou lo la. Wi. Espesyalman Minister Devika Vidot, i pe koz bokou lo in terms of ki mannyer nou kapab plis orientate nou lekol kote export. Me osi lo kote in terms of ler ou regard trade, excuse mwan, ki mannyer nou kapab diversify nou current in terms of supply chain. Akoz nou'n vwar avek COVID ki ler ou, parey nou dir, ou supply chain i ganny disrupted, ou bezwen konmans vin pli inovativ pour regarde, be, OK, ki bor mon kapab source bann lezot in terms of loportinite or lezot prodwi. E mon krwar ki COVID in montre nou bann leson lo kote in terms of sourcing e diversification of supply chain. E mon vwar in terms of devlopman ki pe arive Lafrik tou, mon krwar ki en loportinite pour annan in terms of sa langazman, lo kote, even ler nou pe regard the African Continental Free Trade Agreement, ki nou vwar ki Departman Trade pe koz bokou lo la, e ki i pe esey ganny plis langazman avek sekter prive lo la. So, mon krwar ki lo kote nivo komers, i en lot loportinite pour vreman amplify ki annou devlop sa marse komers plis avek, mon pou dir Lafrik, ki mon krwar ki enportan, ki nou annan sa diversifikasyon e nou donn in terms of PR e visibility. I like how you said PR and visibility. Eski persepsyon Seselwa, petet an zeneral, nou, ler nou koz lo Lafrik, nou persepsyon se en kontinan ki mizer, i napa nanryen, nou pa kapab tro fer bokou aktivite finansyel, akoz obviously nou annan bann ka kot parfwa i annan bann scam ki arive. Nou pe met sa plis negativ dan plas vreman regard kontinan Lafrik for what it is, because i annan bann serten pei dan kontinan Lafrik ki vreman ris avek bokou resours ki Sesel nou pe al dan ver Lerop e Lazi pour nou rode kan i la menm la devan nou laport. Si mon dir li devan nou laport. I mean, mon pou zis dir, natirelman, mon, I own a professional service firm. Wi. E nou fer bokou lenteraksyon e biznes ek Lafrik. E nou vwar bokou loportinite, nou vwar bokou tranzaksyon ki pe arive Lafrik. E mon krwar ki nou bezwen, parey nou dir an Angle, we have to dispel the myth. Can we hold the Chamber of Commerce to task pour petet, vi ki ou dir nou okouran sa bann diferan negosyasyon ki pe ganny fer, sa bann diferan, bann ki nou'n sinyen, bann lagreman ki nou'n sinyen avek bann diferan pei dan Lafrik. Eski SCCI pe fer son rol pour petet entrodwir business owners avek zisteman petet en levennman kot nou vwar en networking event kot bann business owners lo kontinan Lafrik i vin Sesel, ou sinon business owners from Sesel i al lo kontinan Lafrik pour en expo, pareyman ki nou vwar nou al Dubai, nou al Lerop, et cetera. Lo kote tourism osi, nou vwar bokou fwa nou pe vwar, nou pe al dan ver kontinan Lazi e Lerop, me lo kote Lafrik li menm li, eski nou annan ase pour convince businessmen Seselwa ki yes, we can do safe and profitable business avek kontinan Lafrik? Mon krwar ki that's a good challenge for Lasanm Komers. Wi. Akoz nou'n fer bann diferan, parey ki nou apel li, bann business trips ki nou fer avek, parey, 2, 3 months ago, nou ti al Turkey with a group of businessmen and women. Me selman, mon pou dir ou ki vre, nou pa ankor fer one properly ek Lafrik. Akoz? Well, ben, la, loportinite ki vini, you know. Akoz ler ou regarde, sometimes avek sa bann levennman, ou ganny sa sipor finansyel avek sa bann organizers. Organizers, yeah. E vreman, then nou kontan jump lo la, because then you see, e bann business owners ki pe vini, kind of, i subsidize it to a certain extent, yes, because i tir en pti pe sa kou parey. Egzakteman, you know. Me selman, funny enough, ou pe dir sa, mon fek sorti Istanbul pour en konferans. E mon ti pe koz avek en msye ki own en professional firm Kenya. E i pe dir mwan koumsa, i dir, you know, i dir, Kenya Airways avek Sesel, well, Kenya Airways pe go between in terms of Nairobi and Mahé. You know, i dir, but why are we not interacting more? I dir koumsa ki, why don't you come to Kenya, to Nairobi? We will organize in terms of a couple of businessmen and women, and you bring some over. Even though it's two or three, it's a start, you know? E mon agree avek li ki we have to do that. Yeah. Even though we start with one or two, I think it's something, Sylvie. E vreman, mon kontan ki ou'n dir la, akoz mon krwar ki i en bon in terms of challenge pour nou, pour nou konmans regard bann diferan pei, parey Sid Afrik, parey in terms of Ethiopia, ki nou konnen, it's there. Me selman, Sylvie, ki mon krwar i osi enportan, wi, ki gouvernman i osi i rekonnet ki si nou bezwen fer bann diferan komers avek sa bann pei, ki fodre, akoz i annan bann diferan konponan la, i annan regilasyon, wi, i annan, parey, you know, la ou get in terms of biosecurity laws, you know, nou bezwen travay ansanm avek trade, avek, in terms of biosecurity, avek SBS, wi, pour fer sir ki nou annan lo sa nivo ki nou tou nou align ki nou anvi fer. E nou pare pour nou deservi sa. Egzakteman, you know. Vice versa. Egzakteman, you know. Terry, mon kontan ki in dir kou pour al bann tel levennman i ser, of course, i annan en kou. Me par kont, ou enn bann ki'n ganny sa posibilite pour attend bann levennman kot sa bann lorganizasyon lo kontinan Lafrik in peye, defreye de tou, e Terry, ou'n ganny sans pour ou interakte avek sa bann diferan designer, si mon pa tronpe, koriz mwan si mon byen, en pti pe sa parkour? Mon a pran li dan en fason pli holistik. Letan Oliver pe koz lo avek kontinan Lafrik, wi, Seychelles Fashion Week, en pe letan, wi, i pe interact avek kontinan Lafrik. Wi, akoz lamazorite ou bann lamazorite designers i sorti Lafrik, wi, e Sid Afrik spesifikman. E nou, nou annan en relasyon avek KwaZulu-Natal, wi, TIKZN, Trade and Investment KwaZulu-Natal, ki Seychelles Fashion Week i deza lo zot kalandriye of events tou le lannen. E se pour sa rezon ki ou war tou le lannen nou annan en kota Endyen, Sid Afriken ki vin Sesel. Si nou pran legzanp, parey Sister Fella, en nou bann designer, ozordi i annan son chain dan Edgars. Yeah. I mean, that in itself speaks volume, yeah. Se atraver bann exposure osi ki Seychelles Fashion Week in donn li, wi, ki'n kapab arive, akoz in build up son profile. Yeah. OK? Coming back to ki sa Mr Oliver in dir, se ki nou bezwen isi Sesel osi kree serten keksoz atraver, mon pa konnen si nou pou fer li atraver Creative Industry, swa Ministry of Industry. Akoz tou le lannen pour sa bann, ou pourquoi both? Ou swa both. Why not? I cut cost en pti pe, sa, yeah, i met en pti bidze. Yeah. Tou le lannen pour sa bann designer kapab vin Sesel, Trade KwaZulu-Natal, sa groupman, wi, i peye pour sa bann designers vin Sesel, OK? I pey zot akomodasyon, i pey zot trip, me apre i donn zot en refund, OK, lo zot latwal oubyen keksoz ki zot in aste pour zot kapab vin Sesel. So, en keksoz parey i kapab ganny reciprocate isi Sesel pour nou bann designers kapab al Sid Afrik. Wi. Oubyen al dan lot Fashion Week lo nivo Lafrik pour zisteman kapab, pour nou osi kapab ganny sans al partisip dan bann Fashion Week ki ganny fer lo Lafrik. Zisteman, parey ou ti pe dir, mon ti ganny envite dan bann boner sa lannen, pour zisteman, letan zot ti pe lans Sister Fellas li menm, wi, i ti pe lans en nouvo linisyativ, kot i ti pe ankouraz bann zenn pour partisip dan en nouvo Fashion Week ki zot ti pe fer Durban, kot i ti pe fer en konpetisyon, i ti annan apepre en 18 marmay ki ti'n vini, bann lendistri laba ki fer masin in provide zot with masin, wi, venue, latwal, tou keksoz, e zot ti annan 1 erdtan pour zot koud en lenz. That was superb, konmsi mon ti pe attend sa levennman. E apre sa levennman, son lannmen, zot ti pas zot koleksyon lo catwalk e zot ti ganny zize, zot ti ganny zot pri. E definitivman, mon ti pran par dan bann kozri how to, pour nou devlop sa kolaborasyon between Sesel avek Durban, e definitivman, dan bann letan ki pe vini la, la olye zis avek KwaZulu-Natal, nou pou al en kou dan Durban, e i annan bann lezot landrwa osi d'Afrik ki pe tap lo nou pour nou kapab fer sa kolaborasyon. So, i annan sa posibilite, me selman nou bezwen annan sa mekanizm an plas pour nou koordin sa, mekanizm sa pour fer li happen. I annan bann, nou bann, konman bann antreprener, bann biznes, nou fer platform, me selman i osi bezwen annan sa mekanizm ki fasilit sa lesanz. E si nou kapab fer sa mekanizm isi Sesel e sa mekanizm i egziste Sid Afrik, nou pou vwar bokou plis lesanz. Why not? I annan sa posibilite pour en designer Sesel ekspoz son travay dan lo nivo Sid Afrik, dan laboutik, for example. Sister Fellas, Precious Lulu, i pe konmans mazin pour vin anmenn son, ouver en kolaborasyon avek en laboutik isi Sesel pour konmans vann son lenz. So nou osi nou bezwen fer lanvers. It's vice versa. It's vice versa. Wi, wi, wi. Zisteman, letan pa dan nou faver, me pour recap, nou pe koz Fashion Week, Seychelles Fashion Week, sizyenm edisyon, ki pou konmanse le Domaine de l'Orangerie, La Digue, le 24 Novanm, swivi, of course, par dezyenm levennman ki pou pran plas kot Niope Emporium Providence, le 25, me osi pandan sa pli gran show ki li pou fer le 2 Desanm pour, of course, the SCCI Awards, e sa i pou ganny fer le 2 Desanm, e tiket parey Oliver in dir, byen afordab, 2500 roupi, i enkli tou, defreye de tou, ou show, ou osi ou levennman, so bann biznes pe ganny ankouraze pour nominate zot lekor, ou sinon bann dimoun ki enterese pour nominate bann biznes ki zot in satisfe avek servis, satisfe avek service delivery, e osi lo ki mannyer zot zer zot biznes dan latransparans, parey nou dir, byen, vwala, kot sa posibilite pour ou nominate sa biznes of your choice. Mon per pour mon dir. Dernyen parol. Mon per pour mon dir dernyen parol. Akoz mon konnen mon annan de dimoun pour, Oliver, ti en plezir, mon pa pou donn zot dernyen parol akoz zot in fini koze. Non, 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 ti keksoz, Sylvie. Non, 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 i enportan, Sylvie. Dernyen parol. Nou pou koup ou. Wi, wi, ou kapab koup mwan. 20 segonn, vitman. OK, well, nou pe time. Mon tann en pti rimer ki pou annan, nou pou annan bann bon MC pour sa levennman, ki konn fashion very well. So, mon hope ki sa MC kapab, you know, vreman, mon pa konn akoz sa bann dimoun pe entertain zot, zot pankor koup son microphone. So, no, no, we are looking forward to seeing in terms of the fashion queen, you know, on that day too. Oliver, mersi pour vini ozordi bomaten avek ou pti soset oranz. Fodre espere en lot zour, ou ava montre nou en zoli koleksyon. Vwala, kot teknisyen montre nou. Terry, ti en plezir pour avek ou ozordi bomaten. All the best pour the Fashion Week. Oliver, all the best to your team. Mersi bokou. Thank you. And the ladies dan lofis ki pe travay diligently pour fer sir ki sa levennman i top notch, parey nou dir. All the best to both of you, mesdames et messieurs. Ozordi bomaten, sa sete nou topik konversasyon. Nou pran en pti poz e nou retournen pour nou get bann zoli portre ki ou'n anvoy nou ozordi bomaten.